Koje, meni li? Dve čaške imali neko. Ti ne mogu, ajde si popio 2 čaše. Ne, nikad ne mogu više. Žitko, koje piješ toga? Pivo, što li pivo prvo oko grenu reke? Ja ga pijem su zadnji trobe. Bo ja ove plastične. Živjeli bolje. A ja ove pogledaju. Da mi be, najbe smo aparat slike malo. Živjeli. Živjeli. Sve u dobu. Živjeli. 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 Ili rekao ste živjeli prenaj, a? Rekao mu. Nekoga prvo ližbi. Aj, kom nas zdravim tom zaglavim, živjeli. Aj, kom nas zdravim tom za glas. Ko će živjeti? Sad mati sam se družim. Zaglavim. Da. A, dobro je. Ako ja nađem baš to alkoholičan tu čašku da ga nije bolje. Ha? Imamo 2 krastavče. To ima. Vi ste se pojeli.